Kole ke u hūfanga pē he ngaahi fakatapu kae ʻatā muʻa ke fai pē ha poupou maʻatautolu. Ko e Saame 23, ko e Saame ʻoku tau maheni mo ia. Ko e meʻa ʻoku tau maheni mo ia, ʻoku ʻikai ke tau faʻa fie fanongo kitautolu ki ai, ʻoku tau pehē, toko tau ʻosi ʻilo pē kitautolu e ngaahi meʻa ʻo e Saame. Ka ʻoku lahi ʻaupito e ngaahi koloa ʻo e Saame ko eni, ʻoku ou fakaʻamu ʻoku totonu pē ke tau hanga ʻo aʻusia. Te u lau atu, ko e Saame ʻa Tēvita. Kuo u tauhi ʻa Sihova, ʻikai te u masiva. Ne fakatokoto au ʻi he ngaahi toafa lamukomuka. Ne taki au ʻi he ngaahi vai fakanonga. Laumālie ʻoku ne fakafoki. Ne taki au ʻi he ngaahi hala ʻo e māʻoniʻoni, ko hono ʻuhinga ʻi hono huafa pē. ʻIo, neongo te u ʻalu pē ʻi he teleʻa ʻoku malu ʻaki ʻa e mate, ʻikai te u manavahē kiate koe, he ko koe ʻoku mafeohi. Ko e siʻi tōtō mo e ʻakau naʻa fakafiemālieʻi au. Ke teuteu mai hoku ʻao ʻi he tēpile ʻo hoku ngaahi fili ʻoku sio mei hē. Kuo ke pani lolo hoku ʻulu, ʻoku fonu mahuohua ʻeku ipu. Taʻetoupili mai ʻa e lelei mo e ʻaloʻofa ʻi hoku ngaahi ʻaho kotoa, pea ko ʻeku nofo ʻi he fale ʻo Sihova ʻe lau e kuonga. ʻE kāinga, ʻoku ou fakaʻamu ke u hanga ʻo lau e Saame ko eni ʻi he mahino ko ē ʻoku tau maʻu ko Sīsū e tauhi lelei. Tui pē ʻoku lahi pē ngaahi meʻa. He ko e tauhi lelei, fanongo ko e fakakakato eni e foʻi Saame ʻi heʻene aʻu ko ē ki ʻitāniti. Fakahā vahe 7 eni, pea u vakai, veesi 12, pea u vakai, pea ʻi heʻene vete leva. Fakamolemole, Fakahā vahe 7, Fakahā vahe 6 eni ʻo veesi 13, pea naʻe tali ʻe ha taha ʻo e kau mātuʻa ʻo ne pehē mai, Ko hai ʻa kinautolu na ʻoku kofu hinehina, pea ko ʻenau haʻu mei fē? Pea u pehē, ʻEku ʻEiki, ko koe pē ʻoku meaʻi. Pea ne meʻa mai, Ko eni ʻa kinautolu ʻoku haʻu mei he mamahi lahi, pea naʻa nau fō honau kofu fakahinehina he taʻataʻa ʻo e Lami. Ko hono ʻuhinga ia ʻoku nau ʻi he ʻao ʻo e taloni ʻo e ʻOtua, pea ʻoku nau tauhi kiate ia ʻi hono temipale ʻi he ʻaho mo e pō. Pea ko ia ʻoku ne ʻafio ʻi he taloni te ne folahi e tāpanekale ʻo hono Sikaina ʻiate kinautolu. He ʻikai te nau toe fiekaia, ʻo maʻa nau toe fieinua, ʻo maʻa ha momoʻi lave kiate kinautolu ʻa e laʻā, pe ko e ngaahi meʻa fakavelehia. He ko e Lami ʻoku ʻi he loto taloni te ne tauhi kinautolu ʻo hangē ha fanga sipi, pea te ne tataki kinautolu ki he ngaahi matavai ʻo e vai ola, pea ʻe holoholo ʻe he ʻOtua ʻa e loʻimata kotoa pē mei honau mata. ʻA ia, mahino kiate kitautolu ia, ko e Saame 23 ia, neongo ko e hiva ʻa Tēvita, ka ʻoku talamai kiate kitautolu ʻe Pita ʻi he Ngāue vahe 2, ko Tēvita ko e palōfita. Naʻe sio fakalaka mai ʻa Tēvita ia ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ki he ʻaho ko ē hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi pea ne fai hotau tauhi. ʻA ia, ko ʻetau ʻilo mei he Saame ko eni, ko e tauhi lelei ʻoku ne hanga ʻo ʻave kitautolu ki hēvani. Ne hanga ʻo ʻave kitautolu ki hēvani. Sai, kapau te tau foki ki he foʻi Saame, ko e veesi ʻuluaki mo e ua, ʻoku mahino ai pē ko e tauhi ia ʻa e tauhi sipi ʻi he moʻui ko eni, ʻoku talamai ʻoku ne hanga, ʻe ʻikai ke tau masiva he moʻui ko eni. Pea ʻoku totonu ke tau mahuʻinga, pea talamai ʻe Paula kiate kitautolu ʻi Filipai vahe 3, soma pē ʻoku ʻasi ʻaki e ngaahi meʻa ko eni ʻakapulu mo e meʻa. Ka ko e ʻuhinga ʻa Paula, ʻoku ou lava e meʻa kotoa pē, ʻoku ou mafeia e meʻa kotoa pē ʻiate ia ʻoku ne fakakaukau au. ʻOku ou lava pē nofo maʻu meʻa, ʻoku ou lava pē nofo masiva. ʻOku ou lava pē nofo fiefia, ʻoku ou lava pē mo e nofo pilīsone. ʻOku ou lava pē moʻui tauʻatāina, ʻoku ou lava pē mo e moʻui ʻoku ou fehangahangai mo e ngaahi fakatanga ʻo e moʻui. ʻA ia, ʻoku ou mafeia e meʻa kotoa pē ʻiate ia ʻoku ne tauhi. ʻA ia ko e fakakaukau ē, tokotaha ʻoku ʻikai ke masiva ia ha meʻa. ʻIkai ke masiva ia ha meʻa. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga ʻoku ne maʻu e meʻa kotoa pē, tuʻumālie e meʻa kotoa pē. Ka ʻoku ʻuhinga ē, ʻoku hanga ʻe he ʻEiki ʻo fakafiefiaʻi ia he tūkunga kotoa pē ʻo e moʻui ʻoku fou ai, ʻoku ʻalu fiefia pē ia ai. ʻA ia, ko e veesi ʻuluaki mo e ua, ne fakatokoto ʻa e ngaahi toafa lamukomuka, ʻoku ne taki ʻa e ngaahi vai fakanonga. ʻA ia, ko e talanoa ia ʻo e tauhi ʻoku fai kiate kitautolu ʻe he ʻEiki he moʻui. ʻOku ne ʻave kitautolu he ngaahi vai fakanonga, ko e pē ngaahi taimi ʻo e moʻui ʻoku faingataʻa. Ngaahi taimi ʻoku mole hotau ngaahi ʻofaʻanga, ʻe ʻave ʻe he mate, ko e taimi ʻoku mole ʻetau moʻui lelei, ʻi hono ʻave kitautolu ʻe ha faʻahinga mahaki, hangē ko e kanisā, pe ko ha faʻahinga meʻa pehē. Ko e taimi ʻoku mole ai ʻetau fiefia ai, anga ʻetau nofo mali, pe ko e anga ʻetau nofo mo ʻetau fānau, pe ko e anga ʻetau nofo mo ʻetau siasi, pe ko ha faʻahinga meʻa pehē. Ka ʻoku hanga ʻe he ʻEiki, ko e tauhi lelei, ne hanga ʻo fakanonga, fakafiemālie. Manatuʻi ʻa Tēvita. Manatuʻi ko e tangata naʻe hanga ʻe he ʻEiki, naʻe taʻu lahi ʻene hola ʻana, ʻa Saula. Ko e ʻuhinga tuli ʻa Saula ke tāmateʻi. Ko e talanoa eni ʻa Tēvita ki he tauhi ʻa Sihova naʻe fai ʻi he ngaahi taimi faingataʻa ʻaupito ʻaupito. ʻA ia ko e meʻa mahuʻinga, te tau lau pē Saame ko eni ʻo fakakaukau, ko e ʻuhinga eni ke tauhi kitautolu ke lelei e meʻa kotoa pē. Naʻa mo e taimi ko eni, tō e fuʻu mahaki fakaʻauha ko eni he fonua, malava pē Sihova ke fai hotau tauhi. ʻA ia, ko e tauhi hotau sino, pea hoko leva ki he veesi 3 ki he 5, ko e tauhi hotau laumālie. Sio ki he tauhi hotau laumālie, meʻa mahuʻinga. ʻuluaki ʻoku ne fakafoki. Ko e ʻuhinga fakafoki, ko e ʻoku ne hanga fakatomalaʻi, ko e ʻoku ne hanga fakatafoki ho laumālie. Kāinga, kapau ʻoku ke tafoki ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko koe. Ko e ngāue ʻa e Laumālie ʻo e ʻEiki ʻoku fai ʻiate kitautolu. Ko ia naʻe lilingi hifo ki he ʻaho Penitekosi, ko ʻene ngāue, ne hanga ʻo ueʻi kitautolu, ne ʻomai fakamaau ʻa e ʻEiki ʻo ʻai ke tau manavahē ki ai, ʻikai ngata ai, ka ʻoku ne hanga ʻai kitautolu ke tau sio ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ne hūfekina kitautolu, ʻikai ngata ai, ne ʻai ke tau sio ki heʻetau ngaahi angahala, mo e taʻemalava ko ē ke maʻu ha fakamolemole ʻetau ngaahi angahala, ko ē ke tau hola ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻA ia, ko hono fakafoki hotau laumālie, ko e ngāue ʻa e fakatafoki, fakatomalaʻi. ʻUhinga pē, ʻuhinga fakafoki. Naʻe hē hotau laumālie. Talanoa ki ai ʻAisea vahe 53, naʻa tau hē kotoa pē, hangē ko e fanga sipi. ʻAi fakafetaʻi, naʻe hilifaki kiate ia ʻa e tautea, fakamelino kitautolu, hilifaki kiate ia ʻetau ngaahi malaʻia, ngaahi mahaki, ʻetau ngaahi angahala, ʻetau ngaahi hia. ʻAisea 53, naʻe hilifaki kātoa kiate ia ngaahi meʻa, pea lava ke fakafoki ʻa hotau laumālie. Fakafoki kitautolu ki he tauhi lelei. Pea ʻikai ngata ai, ne hanga leva ʻo taki kitautolu he hala ʻo e māʻoniʻoni. Kāinga, ko e hala ʻo e māʻoniʻoni, tau fou ai he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ka ko e hala ia ko e hala faingofua, ʻoku lahi hono ngaahi feingatau, ʻoku lahi hono ngaahi faingataʻa, ʻoku lahi hono ngaahi afenga. Sio ko e talanoa ia ko e hala ʻo e māʻoniʻoni. Pea te mou fakakaukau pē he Tohi Tapu, Mōsese, naʻe afe ʻa Mōsese ia fakakaukau ki hono mafai. Naʻe fakaʻamu ʻa Mōsese ke fakaʻapaʻapa kiate ia, kae Tēvita afe he fefine, Siutasi afe he tangata, Pita, afe ʻa Pita ia ko e fakaʻamu ke ʻai ke fiefia e kakai, ilifia ki heʻene moʻui. Sio. Kae kehe, lahi ngaahi afenga ai. Talamai he himi ko ē Uēsiliana pehē, tokanga ʻe Siutasi mo ʻĀtimasi, pehē pē ha kakai naʻa nau liʻaki e koloa ʻo hēvani. Ka ko e fakakaukau ia ko ē, ne taki kitautolu he hala ʻo e māʻoniʻoni, ko e hala talamai ʻe Sīsū fāsiʻi. Tokosiʻi pē kakai ʻoku ʻalu ai. Fāsiʻi e hala ʻo e māʻoniʻoni. Pea tokosiʻi pē mo e kakai ia ʻoku ʻalu ai. Koeʻuhi, he ʻoku pau ke huʻihuʻi e ngaahi angahala ʻi muʻa ke tau ʻalu tautolu ai ko e sio ki ha fuʻu koloa. ʻOku ʻikai ke tau ʻalu tautolu ai ko e sio ki ha ngaahi tāpuaki, sio ki he ngaahi meʻa ʻoku tau hanga ʻo toʻo mai ʻo ʻai ʻa e toe ʻefiʻefi ai ʻetau meʻa pea tau iku ʻalu tautolu he fuʻu hala fālahi, fuʻu fāsiʻi e kiʻi hala ko ē ʻo e māʻoniʻoni, talamai ʻoku ne taki kitautolu. Pea ko e talamai ko hono ʻuhinga ē, ko hono huafa pē. Mo meʻa kāinga ko hotau fakamoʻui. Ko hono fakatafoki hotau laumālie, ko hono taki kitautolu he hala ʻo e māʻoniʻoni, ʻave kitautolu ki hēvani. Koeʻuhi pē ko e māfimafi ʻo e ʻOtua. Ko hono ʻuhinga ē, ko hono huafa pē. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga, he ko e ʻuhinga hono fakatafoki hotau laumālie, koeʻuhi ko e pehē ne tau tafoki pe ko ʻetau lelei, pe ko e hā ʻetau māʻoniʻoni, mole ke maʻu. Ka ko e fuʻu ivi pē ia, ko e ʻuhinga e huafa, ko e ʻuhinga ko e huafa pē. Ko e fuʻu ivi fai fakamoʻui ia he huafa ko Sīsū Kalaisi. Talamai ʻe Ngāue vahe 4 veesi 12 kiate kitautolu, ʻikai pē toe ʻi ai ha huafa ʻi māmani te fai e fakamoʻui, ko e huafa pē ko Sīsū, ko ia pē ʻoku fai ai hotau fakamoʻui. ʻA ia, ko e fakakaukau ia ko ē, ne hanga ʻo fakatafoki kitautolu, ne hanga ʻo ʻave kitautolu he hala ʻo e māʻoniʻoni, ko hono ʻuhinga ko hono huafa pē. Ko hotau fakamoʻui, ʻoku ʻikai ko haʻatau ivi, ko e ivi ʻo e Lami. Meʻa ko ē naʻa tau lau ʻanenai ʻi Fakahā vahe 7 ʻi heʻetau kamata, ʻa e fakakakato ko eni e tauhi lelei ko hono ʻave kitautolu ki hēvani. Ko ʻene hanga ʻo ʻave kitautolu ki hēvani, ko e meʻa ia hono fakamoʻui ko hono fō hotau kofu fakahinehina taʻataʻa ʻo e Lami. Ko e ivi ʻo e Lami, ko e toto ne tafe, taʻataʻa ne tafe, ko e ivi ʻo e Lami, ko e fuʻu ivi ia ʻo hono huafa, fakatafoki kitautolu pea taki kitautolu he hala ʻo e māʻoniʻoni, koeʻuhi ko hono huafa pē. Pea talamai leva neongo te ʻalu pē ʻi he teleʻa ʻoku malu ʻaki ʻa e mate, kāinga, fakakaukau ki ai, ko e mate ʻia tautolu Kalisitiane ko e fuʻu mamalu pē. ʻIa, ko e talanoa ko ē naʻe fai ko ē ki he tangataʻeiki mo ʻene kiʻi fānau, ʻosi e mole hono mali. Pea ko ʻenau lele mai hala pea pehē ange kiʻi fānau ki he tangataʻeiki, ʻosi, ʻoku fakaʻofa tamasiʻi, mole ʻa mami. Mo lele hake fuʻu loli maka. Fakalaka hake he kā. Pea pehē ange leva e tangataʻeiki ki heʻene kiʻi fānau, mou sio, fakaʻofa ke loli maka ko ē. Ke saiʻia ke tau e loli maka ʻia koe, pe ko e ʻata pē ʻo e loli maka ʻe tau ʻia koe. Mahino pē tai. Ko e mate ia ki he Kalisitiane, ko e fuʻu ʻata pē ia ʻo e mate. Kuo ʻosi hanga ʻe Kalaisi ʻo toʻo e fuʻu ivi ʻo e mate, toʻo e huhu ʻo e mate, toʻo e mafai ʻo e mate. Ko e ʻata pē ʻo e mate ʻe lele ʻiate kitautolu, koeʻuhi ke tau hū tautolu ai ʻo feʻiloaki mo hotau ʻEiki. ʻA eni ʻoku talanoa ki ai, ʻikai ke u manavahē au ʻia koe kapau te u ʻalu ai. Meʻa kāinga, ʻoku ou fanongo maʻu pē ʻo fakakaukau ki he ʻaho ko ē te te mate pe fēfē. Pe te manavahē ʻia koe, ko hono moʻoni ʻoku fakamanavahē foki e mate koeʻuhi ko e ngaahi angahala ʻoku tau ʻi ai. Talamai ʻe Hepelū, ʻosi hanga ʻe Kalaisi ʻo toʻo e fuʻu meʻa ko e toʻo e manavahē, ko e tēvolo ʻoku haʻu ʻo fakamanavahē kitautolu ki he mate. Tautolu Kalisitiane ʻoku tau fiefia pē tautolu fehangahangai, ʻoku tau ʻilo tautolu ko hono toʻo ia hotau ʻapi ki tuʻa. kae ʻai hotau ʻapi ki ʻao, ke tau feohi ai mo hotau ʻEiki. Fakaʻamu ke fakamahino ʻaupito e meʻa ko ia kāinga. ʻOku ʻikai ke tau mate tautolu ʻo nofo pē ʻi fonualoto tali ke toetuʻu. Moʻoni te tau toetuʻu kitautolu. Mahuʻinga ʻaupito e fakatokangaʻi e meʻa. ʻE toetuʻu hotau sino ka hāʻele mai e ʻEiki. Ka ʻoku ʻikai ke tau mate pē tautolu ʻo nofo ʻi faʻitoka. Tau mate, pea ke ʻalu ki he ʻEiki, pea ka ʻikai ke ʻalu ki heli ʻo hangē ko e tangata koloaʻia ko e talanoa ko Lāsalosi. ʻIo, moʻoni pē ʻoku mate tokolahi tuku ko e talanoa. Ka ʻoku ʻikai talamai ʻe Sīsū ko e talanoa fakatātā. Lau fakalelei ʻa Luke vahe 16. ʻOku ʻikai pehē mai ʻe Sīsū he veesi 19 ko e talanoa fakatātā, naʻe fai pē e talanoa. Naʻe ko e talanoa moʻoni pē. Pea kapau ko e talanoa fakatātā, ʻoku hangē hono natula ʻana ko e talanoa ko ē naʻe fai ʻe Nētane kia Tēvita. Manatuʻi e talanoa ko ia, tangata ko ē naʻe haʻu mo ʻene sipi. Naʻe haʻu e kiʻi fononga ki hono ʻapi, pea ʻikai ke ne toʻo ʻe ia ha meʻa, tangata koloaʻia. Naʻe ʻikai ke ne toʻo ʻe ia ha meʻa ʻene sipi kae ʻalu ʻo toʻo mai e sipi ʻa e masiva. ʻA ia, hanga he foʻi talanoa ʻo huluʻi kia Tēvita ʻa e meʻa naʻa ne fai. Tatau pē meʻa, ne huluʻi mai kiate kitautolu ko ʻitāniti, ko Hētesi, ko tuʻa faʻitoka. ʻOku ʻi ai e feituʻu ai, ko e feituʻu fakamamahi ia ki he kau, kinautolu ko ē naʻe ʻikai ke nau, naʻa nau ngāueʻaki pē ʻenau siokita, ngāueʻaki pē ʻenau koloa maʻa kinautolu pē, naʻa nau ō mai ko e ngāue he lotu, ko e ngāue pē siokita pē kiate kinautolu ke nau sio ke fakamoʻui mo e kakai kehe ʻi he ngāue ko ē he lotu. ʻA ia, ko e faʻahinga ko ia, ʻe lī nautolu, te nau ʻalu nautolu ki he feituʻu ko ē naʻe nofo ai e tangata mamahi, vela. Pea ʻikai ngata ai, nau fakaʻamu nautolu ke tala mai ki māmani ke nau toe fou angataha. He ʻoku ʻikai ke toe lava ha kolosi ia mei ai, ki he feituʻu ko ē naʻe ʻi ai ko Lāsalosi mo ʻĒpalahame. Ka ke, ʻa ia ko e ʻuhinga ʻo e talanoa ki ai, ke fakamahino pē kiate kimoutolu, ʻoku ʻikai ke tau mate pē tautolu, ʻoku ʻi ai e niʻihi ko e kau faifekau naʻa nau malangaʻi mai tokua, tau mate pē tautolu ʻo mohe ʻi faʻitoka, ʻoku ʻikai ke tau ō tautolu ki hēvani pe ko heli. ʻOku ʻikai ke moʻoni, ʻoku fakaʻamu ke fakamamafaʻi ʻaupito, ko e meʻa ko eni ʻoku lolotonga akoʻi ʻe he ngaahi ʻapiako Tohi Tapu ʻa eni. Mahalo pē ʻoku ke fanongo ki he meʻa ko eni, ʻi ke fanongo mai ki heʻeku poupou ko eni ʻoku fai atu ko eni. Kuo ʻosi aʻu atu e faʻahinga akonaki loi ko eni ke manatuʻi. Ko Sīsū ē naʻa ne fai e foʻi talanoa ko Lāsalosi mo e tangata koloaʻia, koeʻuhi ke ne hanga ʻo huluʻi mai kiate kitautolu. ʻOku ʻikai ke tau mate tautolu ʻo nofo ai pē. ʻA ia ko ʻene folofola ʻa Sīsū ki he kaihaʻa ʻakau, ne pehē, ʻaho ni te ta ʻi Palataisi. Ko e ʻaho ni, ko ʻene ʻuhinga ʻaho ko ia. ʻOku ʻikai ko e pehē ia, ʻaho ni pea te tau toki hoko atu ʻapongipongi. ʻIkai, ko e ʻaho ni pē. Ko ʻene ngata ai, ko te ta ʻi Palataisi mo koe he ʻaho ni pē. Sio, ko e meʻa mahuʻinga ia. ʻOku ou tui au ko e meʻa naʻe hoko, taimi naʻe toetuʻu ai ʻa Sīsū, naʻa ne ʻave ia Palataisi ki langi. Ke nau ō, ʻa ia ʻoku mamata ki ai ʻa Sione, toe fakahā, nau tuʻu ʻi langi, tuʻu he ʻao ʻo e ʻOtua. ʻA ia, meʻa naʻe hoko, talamai ʻe ʻEfesō vahe 4 kiate kitautolu, ne hāʻele hake naʻa ne ʻave ia ʻa e fuʻu kakai ki langi. Ka ke, ko e talanoa ia ko ē, ne teuteu mai hoku ʻao ha tēpile, ko e ngaahi fili ʻoku sio mei hē, ke panilolo, ʻoku talitali ia kitautolu ke tau feohi mo e ʻEiki. Talanoa ki ai ʻa Paula, ko ʻeku mate, kuo tuku folau atu ʻo feohi mo e ʻEiki. Ko hono talitali ia ʻo e sipi ki he ʻapi ʻo e ʻEiki ʻi heʻene mate. ʻOku ʻikai ko e pehē ke mate pea tau, moʻoni pē te tau toetuʻu tautolu pea te tau nofo. Ka ko ʻene tau mate, tau tui ki he ʻEiki, tau muimui ki he tauhi lelei ko eni ʻoku fai ʻe he ʻEiki hono ʻave kitautolu ki he fuʻu kātoanga ko eni ʻoku fai maʻatautolu ʻi hēvani. Pea talamai foki leva ʻa Tēvita he veesi 6, ki he kiʻi konga ko ē fakaʻosi. Pea ne pehē leva, koeʻuhi kuo aʻu ʻene ʻalu ʻene vīsone ko ē he tauhi lelei, ko e ʻave e tauhi lelei ke ʻave ki he kātoanga ko eni ʻoku fai ʻi hēvani. Tēpile, panilolo, ko e anga ia hono talitali ko ē ʻo ha taha ʻoku haʻu ki hoto ʻapi ʻi he kuonga e Fuakava Motuʻa. Talamai ʻe talitali pehē kitautolu ki hēvani, ʻa kitautolu ʻoku tau muimui ki he tauhi lelei ko eni, ʻoku ne ʻilo hotau ngaahi hingoa, pea ʻoku tau ʻilo hono leʻo. Sio ko e meʻa mahuʻinga ʻo e talanoa Sione vahe 10, ʻoku tau ʻilo e leʻo, ko e ʻuhinga hono ʻave kitautolu, tau ʻilo e leʻo, ʻa ia ko hono leʻo eni ʻoku fakaongo mai he Tohi Tapu kiate kitautolu. Pea ʻoku tau ʻilo hono leʻo, pea ʻoku ne ʻilo ʻe ia hotau hingoa. Sio ki ai, koeʻuhi ʻoku fakamoʻoni hono Laumālie ʻi loto ʻiate kitautolu, kuo ʻave hoʻo ngaahi angahala. Sio ko e ʻilo pau ko ē kitautolu, ko hono ʻave kitautolu ki hēvani. Ka tau kamata te te ʻalu ki hēvani feohi mo e ʻEiki. Ko e ngāue ʻa e ʻEiki, ʻa e tauhi lelei, ne fakamoʻoni ʻoku ne ʻilo hoto hingoa. Te ne ui hingoa kita he ʻaho ko ē te te fai ai ʻete mate. ʻA ia ko e meʻa mahuʻinga ia kiate kitautolu e fakatokangaʻi ki he talanoa ko eni. Pea ko e konga fakaveesi 6 leva, taʻetōpili mai lelei mo e ʻaloʻofa ʻi hoku ngaahi ʻaho kotoa. Foki mai Tēvita ia ki heʻene moʻui. Taʻetōpili mai lelei mo e ʻaloʻofa. Manatuʻi ko Tēvita ena naʻe fou he ngaahi faingataʻa lalahi naʻa tau lave ki ai ʻanenai. Naʻe tuli ki ai ʻa Saula, mahalo ko e taʻu ʻe 25 ʻene moʻui. Meimei ko e vahe fā ʻo e taha senituli. Tuli ki ai ʻa Saula, koeʻuhi ke tāmateʻi ia. Pea fai pē, pea toki aʻu ʻa Tēvita tuʻi. ʻIkai ngata ai ke ne toe hanga ʻo tuʻu ki ai ʻa hono foha, ʻikai ngata ai ka ko e tangata naʻe angahala, naʻe pē ʻene hinga, naʻe tau, ʻai, pehē pē ʻe Tēvita. Neongo kātoa e ngaahi meʻa ko ē ʻoku ou fou ai ko ia, Moʻoni pē ko e angahala ia naʻa ne fakatomala, naʻa ne tafoki, ʻoku ʻikai ko e ʻuhinga ko e pehē ke te fou pē kita he angahala tuku ai. Kae fakatomala, tafoki, naʻa foki pē Tēvita. ʻOku ʻilo ʻe Tēvita ʻe taupili ʻa e lelei mo e ʻaloʻofa. Ko e ongo ʻulungaanga ia ʻo e ʻOtua, ʻa ia ko ʻeku fakamatala ki he ʻOtua ʻi he ʻEkisoto vahe 34. Ko e ʻOtua ʻoku lelei, ko e ʻOtua ʻoku mohu ʻaloʻofa pea fai meesi lau toʻutangata kiate kinautolu ʻoku ʻapasia kiate ia. Pea ʻoku ou nofo he fale ʻo Sihova, ʻe fai pē ʻo laukilonga. Kāinga, ʻoku ʻi ai pē fale ʻo Sihova, ʻoku moʻoni naʻe ʻi ai pē fuʻu fale ʻo Sihova naʻe tuʻu ʻi Selusalema, he kuonga Solomone, naʻe ʻikai ke tuʻu he kuonga Tēvita ke fakatokangaʻi pē ia. Ko e fale, naʻe toki langa e fale he ʻosi ʻa Tēvita. Ko e meʻa ko ē naʻe tuʻu ʻi Selusalema, ko e tēniti pē naʻe tuʻu ai koeʻuhi ke tuku ai e ʻaʻake ʻo ʻElohimi. Kae kehe, ʻe taupili mai, ʻi he ngaahi ʻaho kotoa e lelei mo e ʻaloʻofa pea te u nofo he fale ʻo Sihova, ʻe fai pē ʻo laukilonga. ʻA ia ko e tauhi ʻa Sihova, ko e tauhi sipi, ne ʻave ʻene sipi ʻo fakafou he mate ke na nofo ʻi hono fale. Pea koeʻuhi ko e ʻilo ko ē ʻe he sipi ko hono ikuʻanga ia. Ko ia ʻoku ne moʻui, ʻoku ne fou fiefia heni ʻoku ne ʻilo. Koeʻuhi ʻe muimui taupili ʻa e lelei mo e ʻaloʻofa he ʻaho kotoa pē ʻene moʻui. Pea ko ʻene nofo he fale ʻo Sihova, ʻe fai pē ʻo laukilonga. Fakaʻamu ke poleʻi koe. Kapau ko ē te ke ʻilo ʻe koe te ke ʻalu ki he fale ʻo Sihova, ʻaho ni, tafoki ki he ʻEiki, kole ki ai, ʻEiki Sīsū, hanga mo fakamoʻoni ki hoku loto, te u ʻalu ki hēvani. Talamai ʻe Sione vahe 6 veesi 47, ko ia ʻoku tui pīkitai, te ne maʻu e moʻui taʻengata. Sio, tui pīkitai, te tau maʻu e moʻui taʻengata. ʻAve kitautolu ʻe he tauhi sipi ki hēvani, ke tau nofo he fale ʻo Sihova, ʻo fai pē ʻo laukilonga. Pea te tau tuku toe hāʻele mai tautolu mo e ʻEiki, ʻaho ko ē hāʻele mai ai, fakatoetuʻu hotau sino, fetaulaki mo hotau ngaahi laumālie ko ē naʻe ʻosi fakatoetuʻu pē ʻi heʻetau pekia. Pea te tau nofo leva mo e ʻEiki ki he langi foʻou, fonua foʻou, ʻi he fakatupu foʻou. Tamai, mau kole kiate koe, fai mai siʻomau fakahinohino, poupou muʻa kimautolu ʻOtua Māfimafi. ʻAi ke mau ongoʻi ho leʻo ʻi he folofola. Pea ʻai muʻa ke ke ʻilo kimautolu ʻEiki, fai homau fakahinohino, ʻia Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai.